Tikos plaani kõikom ja kõikom ava käynyt sääl ja kerikom on kaikko kuraa kätku kaet siis tõne kõrlane tare tuomkin mu tare. Ja sealt plaani kerikumant. Kae, sealt ma ole, seal ma olen elänyt kõik ta elo aik. Ja sa pead tiks kõnelema, et sealt esi ka seal. No. No ja minu lugu see, et ega ma olin ka omal ajal seal plaanil. Ja vaata, kui praegult ajalehed kirjutavad, eks, et inimesed lähevad linna head elu otsima. Teate, see on kogu aeg nii olnud. Minu vanemad läksid ka omal ajal head elu, et suima nii oma 60 aastat tagasi. No sa olid tiks tsirgukane. No siis. Ja pealegi isegi. Minu vanemad läksid Tartusse head elu otsima ja nii ja. Mina sinna Tartusse saingi. Ja sõbranna jäi Võrumaale. Ja no ja seal ma siis ole. Ja. Kats pinni ja kats tiitsot ja abikaasa mul on ja Liiva Piitreman juba 5 aastaga vai. Ja ütsin ta eläpoi külu on ka Tartu liinal lännu hääelu peale. Ja siis me käime katekaste. Ma falda tule mulle perre. Ja siis mis tu sõna oli? Kruisime. Me katekesti käime kruisman. Tima tulee oma Opeliga mulle perre. Ja. Mis värvi sulta Opel olki? Sa päikeseloojangut oled näinud? Päivälooja, no. Ega ei näinud päivälooja näinud, no. No, vaat, kujuta nüüd ette päikeseloojangut, eks? No. Ja. Täpselt selline. Aga roheline. Päivälooja roheline? Jah. Ma mõtlin, mis värda oma arvuessa sukkugi. Jah, aga tead, mis pärast on vä? Mul üks tuttav, ma hakkasin ta käest küsima, et miuks auto ma siis ostan. Ta ütles mulle selle peale, et osta ükskõik missugune ikka saab Opel ükskordast. No ja ma siis mõtlesin, et võibolla ma ei jõua ära oodata, millal igast autost Opel saab. Ma juba ikka nii vana ka ja ma ostan kohe Opeli. No. Ja siis ta hakkas mu käest küsima, eks ju, et aga mis värvi sa teda tahad? Et neil autosalongis on vaserohelist, hiirehalli. See oli see leevikese punast. Siis ma hakkasin mõtlema, et nagu tereumikust enam ei ole õiget värvi olemas. Ei ole rohelist, ei ole punast, ei ole sinist, eks ju. Tolle pärast sul ongi päivälooja. Ja mul on päikeseloojangu roheline selle pärast. Või taivas, küll. Vett. Ja. Ja. A mi oleme siis katekasti niimoodi kruismal käinud kasti tieti. Meil on teile uudis. Ma ei ole Võro liinan käinud vast 15 aastaga. No liinan, niimoodi liinan. Ole jassa olnud. Kõik aga ma falda mulle jällegi perre tulnud, me oleme jällegi kruis ma lännu. No. Oota, sa ikka poes ju käid vahel ikka tipsti läppi sealt linnaservast. No haani puudin ma käin. Ja ole ei mul vaja, mis ma taas Võro linnast. Ja... No et ühesõnaga üle tüki aja esimene kord. Jah, mõtle. Jah, see on lugu. Sa pead aga üks... noh, jah, et mina siit sõidan ikka tihti läbi sellepärast, et vaata, mina elan Tartus. Ja mina olen Tartus, noh, eluaeg raamatukogu peal töötanud ja siis... Sa pead näile kõnelema, mis sa parhila tiit ka. Noh, see, teate meile sinna Tartusse ehitati üks igavene larakas maja. See ehitati lausa niimoodi, et üks ots on Tartu linnas, aga teine ots peab otsaga vallas olema, seal kõrval vallas. Nii et poole maja pealt, kui sa sinna poole maja peale lähed, siis sa tead, et seal läheb sugu triip maasteks, et siis astad valda üle, eks ju. Et see on see, ma ütlen kui ära, see on Eesti Rahva Muusium. Vot. Ja siis on see lugu, et noh, siis kui ühel hetkel korraldati kursused ja noh, et ikkagi selline ka meie ealine saaks nagu mingisugust, noh, no suhtlemist ja läbimist ja sellest asja ja tarkust ja kõike muud, eks ju, siis me seal vahetustega, teiste prouadega käime aegajalt niimoodi, noh, suunamas seal, eks ju. Et... No ütle, no umete välja, sa oled kiid. No kiid, natuke, ja. Natuke, kiid, seal. Aga sa kõneled oda tookratta asja ka? See on juba nii vana lugu, et teate, see Eesti Rahva Muusium, kui ta lahti tehti, eks ju. Siis ta on ikka nii larakas, et kultuuraminister kinkis selles majas liikumiseks 5 tõukeratast. Noh,
Ma siis mõtlesin selle peale, eks, kui ma seal majas kõnnin niimoodi ühest otsast teise, no see on hea, päris kilomeetrit ei ole, aga et sa vaatad neid noori, kes juhti panevad teise otsa, siis ma mõtlen, et me oleme vanakooli naised, meil jalad käivad küll, las noored panevad juhti. Yeah. Meil on liikumine tervis. Yeah. Ja siis, no siis ma elan seal Annelinnas, tead, selles korrusmajas. Nii nagu ikka olnud kogu aeg mul seal on. Sa oled 900 korra peal. Jaa, ma olen 900 korra peal. Jaa, sul on lift. Jaa, ma olen liftiga sõidan. Ja no siis ma olen ökunaine, eks ju. Oot. Mie sa oled? Ökunaine. Ökunane? Jah. Ma tiiä, mene on mökumiissa, mene to ökunane on viil. Sa oled ökunane. Vaata. Praegult on väga moodne ja igal pool seadused ja Euroopa Liit ja kõik räägivad sellest rohelisest mõtteviisist. No et me peame hakkama prügi sorteerima näiteks nagu erinevatesse kohtadesse ja et toidujäätmed tuleb ka nagu komposti panna ja kõik sellised asjad, eks ju, et me loodusele väga palju kahju ei tee, eks ju, siis me peame kõik asjad lõpuni ära kasutama. No näiteks, et... Küll sa lorised palju, no... No ma vaatan su seelik kreiti, eks ju, et... No... Mis ta on juba vast 40, ta on häägrem pleen, ega ta sukugi, et sa otsa saa, ei. Ega päimu, kui pane sälge ja kui pido tuleb, pane eks jälle sälge. No enatavalt. Kas sa toda tiiad, ma ju lätsi, kui Tardon oli... No? Poja puul. Siis lätsi Tardu kaubamaja. Nii. Ja nagassi minema. Nii. Mõtle Usse vallale ei lähe. Ma tahad sa heidale uut tundru koosta, no. Usse vallale ei lähe. Sai sa seal Usse taga nagu... Vara läksid. Ja sule vara inemise oli või sisel, no. Oh, inimesed olid sees. Ja ma sai sa seal Usse taga midagi, ees juhtu Usse oli või kinni. Ja mõtle, siis tuli üks naisteravas leiristi ette niimoodi. Ja Us läts vallale. Ja. Siis ma sai arvu, et ta puut, nagu kaubamaja on nagu kerik. Sa pead seal risti, sa lähed pühapäe hommoku sinna, lüüd risti ette, saad kaubamaja sisse. Ja siis lähtsin sinna tõse kõrra peale, seal oli vaa uhkamba undruku kõik. Ma löütse hindale ütte pruuni, pruuse sälge, kõik sobisi. Nii. Ja, aga mul poik ta ülunu. Timä ütele, et Timä, sa pead iks kaema, mis ta on sildi peal kirjannud. Noh, ta undruku takanud, mis on silt. Nii. Mul oli pidu undrukud nagu vaja. Aa, sul oli, jah. Ja mõtle sinna, selle taade sildi peal oli kirjutatud 100% koton. Aga mul oli pidu undrukud vaja. Noh, siis jääd see võtmada. Noh, egas midagi. Käy oma krimplein undrukuga ja lasen olla. Lunni. Noh. Ega sa seda valjusti kellegile rääkimas ei ole käinud või? No parhele kõneli. Vaata, see kotton. Jah. See on välisma keeles. No. See on puuvill. Kas sa katsusid? Kumpse, no toda ma mõtli. See on 100% puuvillane seelik. Mitte koduseelik, Lonni. Me jõuame veel tämpä. Muidugi jõuame, jah. Mineme ostame ta undruku ärvil. Jah. Mõtle ka, kus. Vat. Unetage ära, to ma ei ole tood kõnanu. Sellepärast ma räägingi, et tuleb olla ökunaine, sest neid silte tuleb igal pool nüüd lugema hakata ka paki peal, eks ju, et kas seal on plastmassi või ei ole, eks ju. Ja sellepärast on kõige tähtsam olla ökunaine. Ja nii ma mõtlesingi endale. Ootud. Et ma võtan endale teise ringimehe. Sa olet meele lännud. Ei. Ma kai, et sul on uus, nii kui hius on kõik lõigatu ja... Ei. Ma olen pruutis naisterahvas. Ma sa ei ole meele. Ei. Kas te mäletate, et kõige ilusam aeg on see olnud, kui sa pruut olid? Kui sa ootasid, et sind naiseks võetakse? Oota, mis ta tuleb tõse ringiga siis on? No jah, ta on teise ringi mees, eks ju? Tal on enne pere olnud ja noh... Timeab! Ai jummal, ma faldake, sa oled talle nagu pulsti puutsis. Ei. Tead, Tartus on sellised poed, sellised sinised sildid on peal. Ja seal on nii ilus sõna kirjutatud. Ei ole mingi pulsti puut. See on uus kasutuskeskus.
Ai sa oled Umala talle, mis ta nimi on? Aksel. Aksli? Jah. Sa oled talle Umale Akselle siis nagu uus kasutuskeskus. Täpselt. Palju ja tema mulle ka, mis sest, et ta kasutatud on. Aga sinna ei ole keegi kasutanud. No nii, me rääkisime seda siin. Hä küll. Aga kus tu Aksli tuli su manu siis niimoodi? Aga see on nii, et vaata siin see, kui me te oli vahepeal kinni pandud, siis ma kodus nagu lugesin palju raamatud. Aga to Karova aig või? Jah. Ja siis oli nagu see hetk, et noh, lugesin armastuse romaani. Mulle väga armastuse romaanid meeldivad, tead. Ja siis ma toon neid niimoodi suks rivina ja siis lugesin ja nutsin, nii et padimärg nii ilus oli. Ja kujutad sa ette, ühel hetkel kop ja ukse taga tema oligi. Tu Aksli oli sul usse taga või? Jah. Kujutad sa. Kus ta sinna sai? Tead, see on niigu muinasjutt. See on niigu Rapunzeli muinasjutt. No mina seal 9. korrusel ju. No jah. No. Et saad aru, tema kuulis läbi tepsli augu, kuidas mina teisel pool seina nutan. Ja vaata, tollel ajal ei tohtinud välja minna. Oli väga ohtlik. Riltiga pool tohtinud üldse sõita, sellepärast oli väga ohtlik. Mõtle, eluga riskides tuli ta sealt ülevalt alla. 9. korrusel. Antime ka üldselda kõrraga. Ja no teisel pool seina mul. Aha. Aga teises treppikojas. Aha. Tuli eluga riskides ülevalt alla. Oi. Ja tuli... Eluga riskides jala 9. korrusele ja otsis mu ülesse. See on nagu Rapunzeli muinasjutt. Aga tal on hää tervis siis. Ikka muidugi. Nüüd seda kõrraga. Jaa, ta on elektrik. Ah. Sellepärast oskas võibolla sealt kuulata sealt tepsli august. Ai, taivas. Ja mõtle sa ikset ja tima tulli. Jah. Ja ütelle, et isa ikat lillekõne. Jah. Ja no igates lugu on selline, et meile see roheline mõttevis väga sobib. Just käisime kevadel siin tema sugulaste juures maal, eks ju. Ja noh, haken lahti, vaata, me elame seal Annelinnas, ega seal meil noh, nagu ikka automüra on peamine asi, eks ju, et ega aru ei saa. Noh, peamine on see, kui kevadel hakatakse mootorotteid käivitama. Kas nime on Liina Miis või? Jaa, no aga sugulased maal. No ja siis kuuleme vara hommikul lind laulab ja siis ta ütleb, et tead, kui saaks, püüaks kõik kinni ja laseks makrofleksi nokka vahele. Või jumal! No karjuvad, noh. Liina mees pole arjunud. Ta on Liina Miis, jah. Ja no kui teile esi hindale meeldis. No muidugi. Jah, ma näe, sa oled kõik hoolõrvärvnud ja. Ja illos on miks kaia. Jah, aga sina, aga sulle ei käi ju seal kedagi. Mille sa nii ütled? Käü? No räägitakse, et maale ei käi kedagi. Käü. Mul käi ega sugutsid mu. Mul käi miihi nii palju, et see pead maa heistma, mul on ta pikk jutt. No ma kuulan siit samast postinu juurest. Mul käi üks poliitik, mul käi. Nii. Time käi ega aasta. Nii. Time tõi mulle jällegi uue pastaki. Aa. Mul on vaid pastakid, mul on pang täys. Aa. Ja ega kõrd ma annan talle siis kohvi ja siis ma annan talle näid... Ka no Moskva saiake või ei ütelda enne. No näid no saiake isi ja siis me istume ja kõneleme seal ja. Ja siis Time and mulle paprile, ma panen allkirja, Time lätere. Meil on väga hästi kõik. Oot, millele sa alla kirjutasid jälle? Meil sellegi paprile, no. Hästi. Ja siis, mis ta paprega on siis? Ei, no ma ei tea. Sa ikka tead, võibolla sa kandideerisid kuskil pilti ka tegi suga või? Tei, jah. Jah, ta tei toda, Time tei nagu must tei pilti ja siis tei veel toda, mis tu on tuu? Selfi? Jah, toda ka tei. Ja siis... Vaata, kui alm sai käi sealt ainast välja, võibolla valimiste ajal oli kuskil sinu näu pilt ja sa kandideerisid kuskile. Oli kuskil või? Ei, kus ma tean, aga... Ma olen praegu lihtsalt, ei ole vandeteoreetik, ei. Ai, aga üks kord aastas käib poliitik ja siis... Siis mul on käinud... Mul käivi või ükskord kats, mis tuli või mul magadistar. Õkva sinna taade välja. Päriselt või? Jah. Politsi kutsusid või? Politsi. Kuidas
nad sul uksest sisse said niimoodi taha? Mulle eks meeldusi, mis nad on teiga. Taivakene. Ja? Lunni. Lunni? Sul on kõik hästi ikka või? Kõik on nagu... Hästi, jah. Ja, mis nad tegid seal sul? Teive mul tolle. Noh. No putsunud siia ka teive puhtas mul vaiba, noh. Kate kõste oli vaja. Magamist on vaiba tegi tolmu imega puhtaks. Jah, ja siis peren käskse värga osta hää õllet järel masu peale sai. Tuol peris kallis. Selle masin ossid või? Jah. Kule, nad käivad mul ka kogu aeg uksed, aga ma elase sisse. Ütle mulle, kas on hea masin. No peris hää on. Jah. No, kõik teb puhtaks, jah. No täga on niimoodu. No, ka ma... Täga on niimoodu, et kui üts kõrt tõmbad, nee. Siis tuleva üts aastaga vana pleki välja. Kats kõrt tõmbad, tuleva kats aasta vana pleki välja. Ma olen täga juba 27 kõrda tõmmanud, nüüd tuli vanu. Peris vana peaaigu kruuni aeg see plekiga välja. Aha. Siis kui muudu kadunu vellodad. Ah. Toda samustki tolle mehu katiga jõi, noh. Ja nublekiga tuli ma välja, ma õkva siliti, mõtla, nii romantiline mälestus oli. Sul polnud meeleski, eks? Vana pleki ja tuli. Sa vahim juba mas... On küll, häält on hää putsunud ja võid võtta küll hindale, inne kallis on. Aha, no ja, selge. Ja siis mul on uus kaiv. Päriselt? Ja päris vahtsan õkva. Ot, ma ei pannudki tähele, ei osanud nagu vaadata, eks? Jah. Aga kaevasid siis, kes... Mul käveva kolm mulki. Mulgid või? Kas see on nii, nagu sellest laulust mäletad, Lonni, seda laulu, eks ju, et... Mulgimaal, seal on hea elada. To sama. Seal on vinna kande... Mitu seal oli? Elaste jääb. Aha, to sama, jah. Mulgi käveva kolm tükki. Nii, ja. Mis nad tegid? Kaevu kaevasid. Nii, ja. Ja, no, ja. Edasi. Ja mis nad siis... Peren tahtseva minu kõik hindale naases võtta. Kõik kolm tükki või? Jah. Nii. Aga ma tein neile läbi katsmise. Ja. Oda. Sa ei puutud neid, sa andsid ülesande. Läbi katsmise. Aha. Mul on aega jäänud nende sinu sõnadega nagu keeruline. Anna andeks. Sa pead üks mäletama. Ja. Ühesõnaga, sa andsid neile ülesande. Jah, andse. Selge, sa andsid ülesande, nii. Ja ma andsin neile sandse ülesande. Ma ütlin niimoodi, käge. Ma olen vana inimene. Nii. Ma koolen varsti maha. Nii. Ja ma olen väga rikas. Ma ütlin neile. Tui tähenda, et ma... Ole ei. Ma ütlin neile, et ma olen rikas. Ja no ja vaata, mehed usuvad kõike, mida räägitakse. Ja, no see usus. Uskva toda kõkka ka, mida na teda ei taha. Jah, no ja. Nii on. Aga no, hästi, nii. No, ja siis ma ütlin, ma olen väga rikas, mis ti tiiti tuu rahaga, kui ma maaha koole. Nii. Ja siis tuu edimene time ütele, et time ost hindale auto. Aha, ja. Ja siis Timä lät viil ost hindale maja Pärnuliina. Ah, Pärnusse näis. Ja. Aha, ja siis tu Tõne ütel, et Timä on elu aigu unistanu ümbre ilma reisist, Timä lät ümbre ilma reisile. Aha. Adu. See on ju mage. Mille? See on ju nii mage. Saad aru, eks ju, et nad selle rahaga nagu ise endale, aga sina... No tolle jaos ma teigi läbi katsmise, ma tahtsin teha, mis nad ütleva. Aha, no nii, ja see kolmas? Tu kolmas. Jah. Time ütel, et Time ehitas mulle ausamba. Aga ta ei tiis ennast sillukest, nii kui tu Rusalka seal Tallinna numma. Tima tegee viil suurumpa. Aha. Ja käen ei ole tal märki rista on pang. Otatud. Mis pärast ämpere? No tolle pärast, et mi armastus nakkas kaover päeva. Tolle mälestuseks. Selle mälestuseks, et kaevu juures. Jaa, ja. No ikka väga romantiline ja. Mõtle, milliseid märke ta oskab luua ja vaata kui ilus. Ja. No ja kelle sa neist kolmest valisid? Selle kolmanda ikka ju valisid, eks ju?
Eks? See, kes ausamba teeb, eks? Sa selle valisid, eks? Ära ole unõtanu. Nonni! No ma valisid tolle, kellel oli väga kõige ilusamba silma. Sel kolmandal ikka olid või? Noh? Ka toda ma ei mäleta jälle. Issukene! Kuidas see Lonni siis niimoodi? Aga mõtle, kui ilusa latse meil oles tulnud. Lonni! Sa oled vana. Ma tiian, no latse siis oles väga ilusa tulnud. Mõtle. Ma olen suki ka nagu täitsa nagu pettunud, et kui sa nagu ei mäleta ka. Ma olen esi hindan pettunud. Peren, kas sa tiiad, saiva kaines, siis näil tuli miildet. Namavagi kabiel on ja lätsi väär kodu oma mulgimaale tagasi. No seda ma kartsin, see oligi natuke liiga ilus. Aga kaivam hää. No see on hea ju. Kaev on alati hea, kaev on kõige parem asi, eks ju? Ja. Aga tead, mis ma veel sulle tahan nüüd rääkida sellest, eks ju, et tegelikult oleme meie ikka lausa väärtus oma ette. Vana inimesed on hindaleid. Oot. Tead, kuidas sa? Kas sa mäletad seda britakest seal Tallinnas? See on minu sugulaste lapsukene. A tu tsirgukene. Mäleta, mis ma ei mäleta. Ja. Tead, ühel päeval tema helistab mulle ja ütleb, et vanatädi, me ikka ajame juttu, sellepärast, et ema on tal aegajalt tihti tööl ära, isa üldse kuskil välismaal. Ja siis lapseke helistab mulle, et kellegi ka tarvis juttu ajada. Tema on kuulilats juba. Ja tema on kuulilaps. Ja nii ta siis helistaski ja ütles sellise asja, et kuule vanatädi, et meil on tarvis koolis teha referaat dinosaurustest, ole hea jutusta mulle. Oot. Mis tuu? Referaat. No saad aru, see on siuke kirjalik töö, eks? Arutletakse see. Dinosaurustest. Dinosaurustest. Aga mille ta sulle kõlist siis? Vaat see ongi huvitav asi siit. Ma mõtlenki, et vana inimene läheb inda. Et vaata. Tema mõtlemine oli nii, et mina olen vana. No ma ka ole, jah. Ja dinosaurused elasid vanasti. Toda küll, jah. Järelikult elasime me ühel ajal. Mina ja dinosaurused. Sa ka muide. No sa selle juht, ma valda dinosaurusi. Kata, Lonni, see on õige. Aga praeguse aja laste ja noorte juures ei ole enam üldse kindel. Sellepärast, et vaata, see on nüüd see lugu, et meie tarkus tuleb raamatutest. No iks jah. Jaa, aga nendel on see internet igal pool. Vaidu internetus on hirmus. Jaa, vaata, ja ainult loll hakkab internetiga vaidlema. Aha. Ja siis vaata, sellest räägivad nüüd need tähtsad lehed kõik, eks ju. Et meil on selline, see on mingisugune, no ühesõnaga meil on selline ühiskond, et kui mina ei mäleta, et mina elasin selle dinosaurustega ühel ajal, aga kõik teised mäletavad, siis mina elasin. Mitte midagi ei saa arvu. Jah. Noh, aga ühesõnaga. Oot, mis sa talle lapsele kõnelid siis? Oi, igasugust asju rääkisin sellele lapsele seal. No mõtlesin, et ma ei hakka ju väljama. Sellepärast, et mõtle, kui britakene läheb kooli ja ütleb, et kõigi teisel lastel ütleb, ooo, minu vanaemad elasid kõik dinosaurustega ühel ajal. Ja Brita ütleb, et minut vanatädi küll ei elanud. Noh, siis hakkad teised narrima ja ei mina seda lapsele küll ei tee. Veri suhka. Ei, tead. Mina rääkisin seda, et kuidas meie dinosaurustega koos karjas käisime, kuidas nemad meil laudas elasid, kuidas me neid lüpsime. Ma vaatakõn, kuis sa näid nüss, et no dinosaurus ei ole unõsiva. Mis sa kõnelid tummete latsele, säänest ulli juttu, noh. Õige, jah. Noh, kuis sa näid nüss, et siis? Ma ei tea, isased unesid ei ole. Ei, ma ei tea, noh, seda, see mul ei tulnud meelde. Säänest juttu, latse, mis ta hindes siis sai seal koolin? See on kõige parem asja. Noh, see on selle asja juures kõige toredam. Dinosauruse munas. Ma ei tea. Noh, ma ei tea, mis ta hindeks sai. Kus nii? Ema ja isa ei luba mulle rohkem helistada. Aha, no ma saan naistiks arvu ka. Ma saan neist ka aru. Lõpuks ometi hakkas ema koos lapsega õppima. Aa, sa teid näile nagu oppuse, jah? Ai, sa oled kavad. Nagu sina ütled, läbikatsmise.
sa teid näile läbi katsmise. Vot, siis onki päris hää. Ei ole midagi, leppisid ära, juba tahavad suvel tulla Tartusse, eks ju, ei ole midagi, natukene olid pahased, eks ju, ei olnud siin häda midagi. Tuleva sulle sinna Ermi külla ja sa pead iks, kakku tuleva väga sõne, kui lämmi päiv nii kui täämpäeva, sa pead iks oma rohu kõige võtma inne, et kokku ei saatagi tuleva ja pikk päiv on. Ja... Jaa, õige, ja. Meelde tuletasid, eks ju. Aga kuule, mul vist ei ole kaasas. Tead, me peame apteeki minema. Apteeki? Ma küll tule ei sukka koskile. Mis pärast? Ma kadunu vello juba ütlele, apteek on nii kui kasino. Nii kui lähed, nii käy ma jääd. Ma lähe ei sukka. Ma tii hindale oma vehvermintsi tiid ja pärnaõie tiid ja. Sa ei ole üldse käinud uues apteekis või? Mäen see on. No selles uues nendes kaasaegsetes apteekises. No mis nendes vanades apteekides oli? Seal oli pruun ruum, siuke lett oli, letti peal oli, seal oli siis nüüd ühesõnaga ninapipetti oli ja klistiiripumpa oli ja siis oli marlit oli ja vatti oli. Vatti ees sulle. Vatti oli defisiit, toda oma mäleta. Jaa, õige kõige jah. Kraati klaasi võibolla oli. Ja see oli see elav õpetega, mida nüüd ei ole enam. Jaa, aga vaata, sa ei ole siis üldse käinud või? Ma ütli, et ma ei lähe sinna. Need tänapäeva apteegid, sa. Noh, kui palju värvilisi silte ja karpe ja kui valge ja kui hästi lõhnab ja... Apteek! Kujuta ette, ma ikka kohe vaatan neid ja mõtlen, et kas ma jõuan kõik need haigused läbi põdeda, mis seal need karbid kõik on. Oot, kuule, see... Mafalda, sul on jällegi kõik segemini lennud. Ega haigus ei jao su oma rohi. Ja. Ma tiia. Ja, kuule, tead, vaata, ja. Seda ma tean, mulle see arsti õde rääkis sellest. Ütles, et sulle ei peagi olema, et sa saadki katsuda neid rohtusid, aga et sulle ei peagi kõiki nüüd haigusi olema. Ei peagi olema. Piisab sellest, kui sul on üks haigus. Ütles ta avitas. Jaa, sellele kirjutatakse rohi. Üts. Jaa, aga sellel rohul on kõrvaltoime. Aa. Ja sellele kõrvaltoimele kirjutatakse oma ette rohi. Ja sellel rohul on kõrvaltoime. Ja siis sellel on kõrvaltoime ja nii kogu aeg saadki sa selle terve apteegi ära proovida, kui jumal pikka iga ja tervist annab. Ha, niimoodi, siis ta on nii kui leeve puutaku. Vahel on küll tunne, et arst on niimoodi mõtelnud. Ja siis on miks hää, et ma seal ei käy. Ma ütlitan nii kui kasino, nii kui lähed, nii käy ma jää. No ja see on küll niimoodi. Ja. Aga kuule, vaata, inimestel hakkavad siin kõhud tühjaks juba minema, eks ju, et pikalt istuda ka saanud ja teil on juba pikk pidu olnud, jah? Jaa. Kõtu korinat on kuulda. Ja om. Jah. Noh, mis sa siis tavaliselt kodus külalistele teeks? Kui sa mulle külla tuled vai? Ma tiin näid jällegi näid Moskva saiakesi, mida ei või ütelda. Jah. Noid. Siis see on sült on mul iks. Jah. Jaa. Naabri veel on tiga ja ma peal on rohkemki näid ja naabri endlil ja siis, mis siis viil peasi, kui võiu lavale eks pane, kui leeva peale võidum, siis on meil oheste ja. Siis, aga mis sa arvad, millest eestlane, kui nüüd mõelda, et mis asi on eestlane niimoodi toidumõttes? Mis on eestlane toidumõttes? Ainegi supp vast vai? No ei ole nii vedel, nüüd eestlane ka ei ole. Vedel ei ole. Sa ütlesid ära selle. Ma olen niimoodi mõelnud kõige selle peale, et mis see eestlane võiks olla. Ja tead, pika juurdlemise peale mõtlesin, et eestlane on ikkagi sült. Odot. Ja mitte sellepärast, et ta niimoodi kallerdab. Vaid sellepärast, millest ta tehtud on. Ja millest ta tehtud siis on? Tsiga. No jaa, aga millest siga tehtud on? Siga on tehtud. Rööst on tehtud. Ja maast
ja tammetõrgutest ja tuhnimisest ja kõigest sellest, mis tuleb sellest meie tuvedast Eestimaast, sellest on ju siga tehtud. Tuhandu su palju loed raamatid, siis sul tuleva nii kauni suure mõtte. Kõik, ma sain nüüd arvu, sa mõtled toda, et kui naabri oma vahel tüllu läheb, kelle rööand on siga om ja siis on vaja tülütada sääl. Ja... No sellest ka on siga tehtud. Aha. Sellest kõigest tülist, kui siga jookseb naabri aeda, eks ju, teeb seal palju pahandust, yeah. Sellest ka on siga tehtud. Aha, sa mõtled. Aha. Ja siis on siga tehtud nendest väikestest toredatest lastest, kes sulu servas kõõluvad ja teda niimoodi tema pikkade ripsmete ja toreda olemise pärast hirmsasti nagu kõige toredamaks loomeks peavad. Jah, ka mene mõte sul, eestlane on sült. Sest eestlane on tehtud ju kõigest. Tollest mälestusest. Heast ja paremast ja armastusest ja meie maast. Toda küll, kui sa nii ütled jällegi. Jah. Jah, väga keeruline. Aga meie teel siit, kallis Võru linna ja võib-olla kuskil teise nukarahvas ka, ütleme siis, et olge te ikka terved. Jah. Kõige tähtsam on äste enda kulul nälja teha. Jah, aga see on toda evolutsioonism. Ja meil on ja muidugi ta tahab alati, et me räägime. Tule oma nii tähtsa sõna, mulle üks meeldus, kui ta kõneles umi tähtsida sõnnuga. Et tegelikult meil kõigil on evolutsiooniline missioon. Jah, jätke meelde. Ja eriti meil, kes me juba eakad oleme, kes me mäletame neid aegu, sellesi neid vanu apteke ja kõike muud, meil on evolutsiooniline missioon. Me peame nooremaid inimesi õpetama. Jah. Sellepärast, et kui vana inimene ei õpeta nooremat inimest, siis on ära raisatud vanadus. Ja ma küll oma vanadust ära raisata taha ei sukugi. Ja kui noor inimene ei taha vanade inimeste käest õppida, siis see on ära raisatud noorus. Jah, tuu on ära raisatud noorus. Nii et täidame sõbrad oma evolutsioonilist missiooni ja õpetame nooremaid inimesi, siis saab kõik palju paremaks. Ja aitüme teile ja kõige viimatses me ütleme ja alati toda ütte asja. Et kui meeldis, siis soovitage sõpradele. No ja kui sukugi ees meeldu, siis vaindla sille. Ja kõige hääd teile, hääd pidopäeva jätku, pange mütsi päähe, jooge palju vett. Jooge palju vett, jah. Ja. Aitüme. Aiti. Ja. Mul üks sõber ütleb alati sedasi, et ma näen sind nii arva, ma tahan sind kohe katsuda ja siis kallistab. Aitüma. Nii sõbrad, nüüd ma palun teid siis...